Дьэ, кирдэххэ этэн да? Ага. Эй, блядь, что с тобой не так? Античит. Склад античит туох тахсааччы Онтум ыйынан бара турар. Да. Аны ту туох Туор обновляющий турар буоллахтай. Обновление оһохтос, Steam'ҥин холбоон көрүй. Оо. Арахсар эмиэ туох онньу холбоотоххуна. В смысле? Эпиги холбоон көрүм эрэ баран эпиккэ киирэ дьүтүм дии. Эпиккэ Эмиэ киирэ видеокартын көтө албатын. Аа, тах. Атом Эпиккэ оҥостон. киирэн тугу холбоон истим? Payday загрузкатын холбоон истим. Туйбун атак тугунан араабытым ээ. Да. Сибирский анклав. Гайджиннар ону скрытно холбоно копиплачлабыт. Не да. Ехо... Ехоровка диэн. Сибирский анклавка эмиэ миэстэ тахсыыта эбит. Производительность. Бу Ethernet Realtek PCI Family Controller Ауди. толору диэтэ вообще туолбут. Атын интернетин ол тура кишэди турбайы. Стимун көрүй аван маҥ. Ким этэбин дии настройкатынан хараада хабыллаалар туга. Онньу обновлениелар арахсаалаллар. По умолчанию. Тоҕо? Онньуу киирдэ хаада. Ага. Ата онньуутан таххан баар. Көрүй. Ну, көрөн хатан киирбэккэ бытаан бadi киирди. Атын атын. На целостность привыкляем, короче. Здесь он был только, да? Киллэрэн эрэр. Да. Компьютер ханда буолуй? Туор холбонон турар бар көр. Оонньууга киллэрэн эрэр аны. Аан туран диэн. Дьиктитин. Так. Боруулан көрөхөн эрэ. Ханнык сервер бар диэтиний? Так, манна улаана туох диэн баар. Русский народный өлбөт киһи бар. Тоҕон аны Сибирский анклав ханна баралла? Көрөхөрө. Сибирский анклавка үс киһи тиийбэт. Онно киһи хааппыт. А, да бу видеокартам туора обутта көрүм эрэ сейчас. Эмиэ. Айылы. М? Качествота ухаан курдук хайдар. Эс. Бүтэрим туора буолла. Да. Онтон бу иннинэ тугу ньуолбутуй? Бу иннинэ тугу да ньуолбатам. Ээ, Ок, дьэ буолла дьары. Сибирский анклав, да? Сибирский анклав үс киһи бар. Үс киһи тиийбэт. Кирин көрөбүт да? А кини көрөхө, уже туолбут дии. Эс. Позиция один из... Доктор, көннөр биир киһи бар. Кирин эрэм диэбин. Мин киирэн эрэбин. Это чугаһаан эрэ. О, Сергей, здорово. Уолаттар эмиэ ордуут. Вано ханна үттэнэр бадааны? Вано атылыстым диэбитэ дьэ эмэ. Көрүөххүн эрэ. Нууччаларга оо эмиэ нууччаларга киллэрбэтэ. А, уже киирдин да, мен тебя көрөбөттөр. Блин. Авто автокик через 5 минут киирбэтэххинэ. Те американецтарга киирэ буолуохча хайдыгы хоох. Анскы хайап. А там нууччалар, да, против русских-то. Террористар дури. Үлэ. Ок, алдьанна. Туох? Э, бүттэ оонньуу. Аа. Үлэ отпуска диэн баар. Отпуска. А так отпуска даҕаны иһин биир ыһыахха үлэлиибин. Онтон бытахай отохой үлэбэр. Кэлэ бараат дьонум диэххэ Блин аайы кэллим бу үлэ. Айдаана. Питер Так. төһө тэйдэ туга? Часовой пояс Тохторго арабтарга тохторго киирдим нако. Ага. Террор террористарга. Квад 2 киирекин да? Охо. Кете олорон. Ух. На. Ух. Айдана. О, Коля, дрова. Ай, ёшка, вэт, хел лесусвар, тебя. Пирхтавикин. А, часовой разница, и потом. Так, блин, Мэдисон, тух буолан турар. Дисбаланс буолан турар эбит. Кэтэһиэм кырдык. Кырдык кэтит туолугу. Не, алта час. Эмиэ Москва курдукта. Это да? Мутла. Оо, террористар. Аныка кирэбитин бэйэт оҥостубут эми. Оҥор оҥор. Ханнык эрэ. Саха Аны манна туох запрос им быраҕаллара эбит оллар не то хахалар ну быраҕыт КТ не Лучше тиҥ киирэ хайдара икки месяц хаалла. Кидиют. Хоп. Кидим. Де-де-де-де-де. Здорово всем. Так, тугу ты. Мосин им бар бытта. Наган Мосин. Аллах, Аллах. Здорово. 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 Мопед, мопед бадлыбыт, мопед тахтыр. Так, достан рад уже. Он идет. Ты Саха, что ли? Хаан да дебет. А, хаан. А, ничего себе. Антон Улустан. Ханук Улустан. Таттан, так горный А, Татинский. Мен эме сахабы. Эбэс. Ничего себе. Дерза. Сука, ебаный пип. А, бараб что ли, жомут? Хана гни. Буян жанды. А? Да хата эмченмерин. Эмченелер ебаный. Гремлин. Грем пошел. Тоненький, да. Да. Я пока береме барали гипчикер. Ага. Биде техника ух, что ли? Буровар, что ли? А. Это киги вассаблы мына. А, би ханныгар атын хирге төрөп бүттер. Майнтан ол икки база бар өтө. Олар ори. Бунтар была типтер. Зун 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 зун. А еще булду. Грем сунтар да? Что? Сунтар да? А, Нербинский. А, понял. Земля гнует, Сергей. Доктор диэри, стримнылар диэри дери. Эй. Стример. Бэгин даҕаны. Чэ, гаста, Москвага хоуту. Хоутары Москвага. Хотал. Бырг, бырг нравится. Бадут. Биддик тәсин батта. Дэ, хамна барыстамады. Ол бу диэки. Газген, мардут. Оғаз птаных, а? Баранс, баранс. Ан-нан-нан-нан-нан-нан, эйнинде. Минске бәтеттен. А, би оборона өте өтте. Кинилер нам айылар, короче. Ага. Ошо анар бусаталык дине. Это баран еха. Баран еха. Аннара би. Кинилэр нежданчик оҥоруктара ханна эрэ туораттан. На правее, правее бар, правее. О, уҥа диэки. Ага. Көрүһүннэрэ болун ора. БТР кэрэ Правее бар, правее бар, правее. Ага. Кто? О, блядь. Хана Москва быт ол, көммат тухандахты. Ай, көнө көнө улан күүскэ гаттаабакка туран. Олох хылбыт биле туох хытагалар Москва хытага бабыта. Ону кыт кэллэ яндара ханаавар. Так, көр. Блин, манна кэлиэхтээхтэр. Картабыт кыра оскуола. Ага, манна хайыха. Тохтоотум да. Тохтообунна. О, бля, арта үлэлээн. У нас же сапер есть, да? Да, да. О, давайте кто-нибудь станет смертником. Джихад, джихадтан өлдө баттыбаттар. Дайте мне мопед, я стану смертником. Адам теневинин накоо. А тут бинтыгынан. Мин тылды оны ыр баттыын. Ыр, ох, мышкан береттим бата. Э, бля, медик булаха бидерим тенерети. Үһәттен саачы оламы. О, хайыга, шөй булу, бранч. Атақпын болу күтө. Вообще-то... Дьоннор көрөн, дьоннор көрөн. Ана, ана. А, нет, подожди, не-не-не. Подожди. Не көрөн. Мостаны тураныр. Здесь получается персоп будет. Бля, хана. Нет, тогда выйти не смогут. А, нет, смогут. Или не смогут. А, вот тут. Көрөн мин. Көрөбүн, ана, Разве тохто. они здесь? Инне бир бәбик киртидер, ана. Мостыга А, А, так и я понял. Все, понял. атыгы сүт. Чуть-чуть забыл, да, то, что за Талибан играем. Сайлен тенки келле бу мостаны. Вышли? Нет, не вышли. Я говорил. А я говорил. А, Чего мопед? Да, не вышли. А я говорил. Выкапываем. Хана алыр. Ладно. Хана келди. Где? Коллекторы бу. Нету выхода. Горе складной. Выкапываем. А я говорил. Ихан деген итен. Бабына. Но большинство из них умные калдырмады. вещи. Тохто, э, бу онтан мана кыжыбаттар өтө вообще да. Шы сыгы өтте. А за то, что мы выкопаем, кэшбэк будет? 20 тикетов у противника. Ан тух оружа жаны. Тащим, ставим, светлый. Нами да. Я мопед везу. Кара оптик гала. Техника. Москва блин дердла де. Давай, давай, Это давай. олдунар. Не О, жалко. ту точка ляделар, бля. Сутуми, сутум кимерден. Так. Тонтик хей будакта. Суни хей. Суни хей да. Чакар кот. Тур Афган, Индия гудуки бахта. Аллара масны орын Или- ерден. Или да. Күрәгана. Кимне Бейне да. Ау. Это бе трекам бан. Доктор. Атын склад. Манна эмергенси машиналарын алыпты. Билбеди. Ол көрөр хаяга тук бота арта бота үлели турар. Рефорджер туотна будан туа өтте, гибкая өтте. Этеттен. МКны инлары типа те. Ладно. Форматын кәдәм бәм мәнер. Пиджамы. Э, ча брастыгмат. Бәнден брастыгмат. А, ана жану. Көрейді, илите русская машинкалар под такие. Я не знаю. Кана али дим көстөрмей. Када көрән? То это илите оружиетын тута илите көстө бит. О меха көстөдө. Әс. Кандак. Э, неме бага курдук кеңете А. Ширик кәдәм бәдә. Бага ай балык кара. Кем бит там? Оны тағын. Эй, бля. Ода. Главное, чтобы рука не дрогнула, я раньше не ебанул. Смертник поехал. Всем удачи. Ну, ты меня А, ты покричи мост только. минами обвесил. Да, так ты можешь проехать по воде рядом, потом без проблем вообще. Так, Сюда проехал. Контакт. Дух, Где, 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 где? 303. Так. 303. Хайа деді. Хайыр дүйер Так, көрдүм кимне арый деді. Икки киһи бар. 303, 310. Кире. Турда. А? Келе турорун эрэ. Турорун эрэ. Тоқтан не, өте екі бейкі бар, әрнер. Э, баллар өт. Одиночный айтлады. Коронул. Мене пулемета. Э, пулемета. Паврам кийни. Ден тардым. Абдай! Када дүреттім Да, да, турур, турур, турур. Ба, өлі что ли? Сайденди. Эппетинди. Эти хылдан кийини накажи надюдум. Давай, Эттим с трубкой бегу. Эттим Так, де. не чуга чуга. Эти фобаға таққан короче. А, Так она не я сразу взрывает, там еще звук, по-моему, есть. То есть тебе нужно будет секунду две еще минимум простоять. Вот как. Ну ладно, ну ладно. Надеюсь, Я мне пока за это позвоню, время за типа. 2 секунды пехота не сблеет. Да я не знаю, сколько там, но я типа пока позвоню это время, и плюс она еще взорвется это тоже время. Позвонить? Ты мне звонить будешь? Оба, смотрите. Звонок, звонок платный, если что. С тебя переведу. Оба, жестко нахуй. Ребята, зачистите. Офицер не может Будем выйти, укрепление, зачистите, будем ребята. пулеметы, минометы, артиллерию. Всё строить будем. Ух, Торда. А ну так стало тебе, ну, ты контроль. Я мотоцикл, ничего не знаю. Я, О, бля. я смертник. Мне все равно. Та, бикені айдым мына. Абдай, бля. Тут очень много. Миномет по нему. Проходи, проходи, выходи. Где? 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 Ладно, пофиг. Пиздец духаялар, да. Мечу, он все лавки. Капитан зверь. Не По может морде выйти дал. деревья. Борутана, талант, талант, талант. Стреляйте, стреляйте. Не, мне, не, мне. Примерно заходил. Они повсюду. Возле меня. Килкалнадо. Бля, дохуя ки. Кира, кира, Түнүгүнен кирелер дохат хадахты. Кимер турорун. Вот это я поехал. Лежи, лежи, сейчас наставлю. Мимо дох. Здесь зашел. Кидилер. Минимум 2 бар. Короче. Территория. Идё, ну, Идеаллар, балаба. Үргілей жолы мына. Борузат тер. Сука, турки года, блядь. Атақтызмы. Аккуратно подъезжать. А, сейчас еще один слышал. У меня трое стрелять. Еще там сотня прям примерно. Слышал? Да, да. Вот прям тут стоит. Уже отъезжает потихоньку. Вот. Мечу. У, больно да. Да. Интересно, Короче, апнир керек победа, керек. он этот, Да, жестко бітті. Оны без шансов бітті. Буттар де тух, аджап буттар там может быть. мне Здесь кажется, один странно, турнир, короче. техника услышать мопед. А ты Бу можешь. ара Ну, за виха машина фобы бар. ди. Ханна барый. Взрывай. Корор де машина фобы бар. Звоню, звоню, звоню. Ох, ох. Минус технику уничтожен. Бу Что было? хакар Камера кот, фобы. хакар котка таханара. А мен мен қандай карта астын. Две секунды или три звонок или и взрыв или Три. Чё? Чё, как Вот получилось, это было да? красиво, вот это было красиво. Да, да, одна уничтожена. Нужен еще мопед. Все мопеды вон там вот, на D6. на А нет, на не я сейчас пригоню. У меня будет две мины, то есть одну я сейчас уложу, вторую с этого, с победовать. Ана тастын да. Бу тоқы да астына. Чорон, чак Наверное, кимергенге. чуть-чуть испугался. Чакар совсем Котта. Чуть-чуть. Ага. А что то А надо, да? Бабна. Вот, Ана вот. где Он, знаешь, я, смотрю, Бабна. я вот Вижу, вижу, желающие, и, получается, нажал, бронетехнику это, он слышит тик-тик-тик-тик, он сразу начинает уезжать. А стоял до этого на месте. А, бля, дохуя любит. А нормально был. Вам посылочка, блядь. А, нихуя у тебя какой нож. А, ты хули думал. Я с таким не буду. Рандбол, Поедали. Он потом эту историю будет своим друзьям рассказывать. Мужики, может, на А это точке точно останетесь? маг? А то ее захватят. Адики, блядь, я- Оближи, друг, оближи. оближи. Может понравится, понравится. А это Давай, точно две гранаты маг? дали. Не, не, это... Давай печёную Команда. картошку. Улулар батта. Все, у меня я же закончилось уже. Я шо? Анар оны Выполнится? тоюха надо было. Лови печёную картоху. Ну можно, но только приедь сначала. А, с кодами поедем по горам. Ты дебил? Блядь, дебил что ли нахуй? что ли, чтобы по дороге ехать? Я и так по горам еду. А я вот и, бля. Давай, давай. Ну ладно. Ну, Эй, надо другие. вы запомнить, то, что нужно А, ехать по граната левой в дороге, потому что я еду уже минут Закинь, блядь. четыре, а мог быстрее приехать. Ким хайды? Хуй, бля. Долетят. А что это было, ребята? Какие Нет, грана. Печёная картошечка. Да, да, вон. А, блядь, сайтлась мы такие нахуй. Нурса. Тут ты нахуй, пидорас. Нахуй не делаем. Вот и спалился. А, иностранный агент. В смысле? Не гони на террориста, блядь! Мне кажется, наш там... Это технику спрятали, понял? Это Марго дал. А, так стоп, так. Арнара, блядь, Не, коннектор блядь. тинкали. Для этого всех я уже блядь. Ана, бой должен. Короче, ребята, у нас тучки есть, которые бьют своих. Блядь, это... Ну я отбивался, блядь, сначала он стрелял. Где наш сапер? Мина взорвалась. Так, 130, 230, ребята, пехота. Это наши третий, скорее всего. Ха-ха-ха. Это возле меня еще про это. А, Точно сдохла, да? Атла, атла. ну чё так легко? Все, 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 правее, правее! Бас, блядь. Гранат! А, алюн, да, ты нахуй, да? О, ты нахуй? Бля, жомут туяр хабыты бітті. Нахуй бұрын ордылар. Так, эн становись, да? О, бабын, это. Ага. Доктор, доктор. Бля, ну и А чё, да она вот- взорвалась и нихуя. Кто именно? Мина, блядь, Еду. Какая именно? На которой на мосту? Анара жоннор которая Анара мне терме щас жоннор балар атикайдылар. Ага. Взрыв, блядь. И ни одной техники тут нихуя. Так алло, Ага. смысл вы на мотоцикле ездите? Можете просто на лапку клеить и все. А, Дара, Бля, вражеская, а, Там когда? умерла, а то и Ау. мина. Так, бетер балдар. А вы чё, на О, лапку бүттілер, бүттілер. Әм кенер қалып, үш бүт, то есть. Мы одну лавку уже взорвали. Ақтал. Ты так, да ты попробуй подойти сначала к этой лавке. Граната Там бахын, опять бу это сын буквально не две баргара. секунды доехать. Тох, тох, А, тох. я понял, какая О, мина. Я она думал, ты ко тылдыр мне көрді. ближайшая ебанула, Ол нет. Ну, Тыс всё, минус хаяттан сопля, да. бетер дылды. Хайд, сырныгы, манна бұрақтым. Аллара балла бұл. Минус одна сопля и больше техники не было. Да, чуга свай барахтым бар. Ай, Атылла. Ага. Неважно, главное, что что-то ебануло. Так, ол биги сылдыр. 160. Доктор адам бағырма дел. Міне ме. Ол, блядь. Һэрэ-һэрэ. Манна занимайдыха, короче, бу манна эти ту бугортан тахалларын кэтэһи ханах. А? Ага. Тары өҥүөн көрүм эрэ. Табита баҕа, ол онно биһиги турар мен. Метку лавки, метку лавки. Сука! Сайдылар да. Сыт сыт. Риттен ким хайды? Пока не вижу. Э, манна сайбы киин көрдөрбөт а. Чугас киини көрдөрөр. Э, да? Эйиттен чугас Меня турурун хеп киини көрдөрөр, короче. Э, Эн бааргын. Тахсыма, тахсыма. Гүммәхин там, бу. кажись. У них танков не должно быть. А, может тогда мрак. Моя твоя спасать. Нормально, что за Так-то. звуки идут? Эти дым хепке орықтым да? Сыға орықтым да. Костюм меха пока. Евро бала. О, бля, граната үлі бит бұл отыр. Еще одну поставлю, еще дальше. Тугай же нужно сам турбани. Ага. Аптай! Хайдылар да. Хайдылар, а. Тақтара турурулар да оқты. Ыстана хепта. Чугас, чугас У меня голова закружится по этим горам ехать. Меня потом стошнит. Главное, чтоб мина не отвалилась. Хайха надо. В натуре. Батрон У лыха надо. меня вот вестибулярка чуть-чуть держится, да? Ну, чуть-чуть, и меня стошнит. Батрон хук, что ли, онда? Бары. Батронны лары. Время 20 сек еще. Бля, ну они с севера идут, нахуя я буду ставить мину? Там вот метка сюда? сопли поставили, ребят, смотрите. Далеко туда ехать. Смысл на него тратить? Мои драгоценные мины. Будет. Ай, кеда. Пойдет, да, кеда. Сорок Вот это уже можно. Вот это я поехал. Тағыстым. Ага. Да, Баран, кем бар- враг- баран. Возле оба вражеская техника где-то. Кем? Ого. Откатали. Анара, анара, бәлірге. Меточка. Я слышу. А, блядь. Или кнопка на бум да, мен. Улар гына батыгынде. Ага. На севере. Еду. Так, ол қайғылы тебе. Там буквально за холмик она уехала. Так, бики бары. Одиночный ну тылых надо баста. Где выйдешь? Это Ах, она шо, это багни. Опачки. Это, а, это, О, бля. А я буду дигән үтте. Баллар, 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 ну вот. это лава. Вижу, вижу, вижу. Ты бей танков Вижу. где? Дай А. ему быстрее. Быстрее, Я сам его. Быстрее, Но это там, там пехотинец бегает. Оп, қантан баллар. Справа тут на 330. Метка Всё, глаза. пехотинец убежал. Испена. Стоит. Костюм а так. Он, бля, Не-не-не. что? Готов? Я скажу нажать, ты нажми. Там... а, Вражеская М2 стоит. По мне уже стреляют. Удан көстүет нах. Ол үһә туар техника әу бені да. Пай, откуда? Видишь его? Еще. Еще. Откуда стреляет? Понял, да, Пай? Хватит, чтобы записать. Доктор. Нет, Ол не понял. ол оннан алды, көрей. Ол. Бетин короче. Ән деді. Он мимо, да? А, да, бля. Меня услышали. Я уезжаю. Ай, меня сняли. Метка туроры, ну ладно. Ох. Гребаный гол. Э, туроры матта. Хаднигера батам. Ладно, собираюсь пехотинца, чего уж. А как метку поставить, ребята? Ставил же Лево, право, метку газа. право. Только флер. Артем, По Артиму дай. Сейчас. Быстрее, да, не поточно. Канал да. Дай херу, ставь метку. А, Побегу к этому мопеду. Стараюсь убрать. Подожди, подожди. Я не понял. Повторите, как ставить. Правая кнопка мыши. Вижу лавку вражескую. По метке Почему ты моей. это мне раньше не сказал? На эту кость делаю. Ана агни. Эх. Правая кнопка мыши, да, блядь. Я Кәне пока бабли. что схожу на мейн. Так, Попробую бу сразу бу утар на кимнэр кимнэр тыллар дьэ. нашей Антон клубе. Ол чуть Ол левее онтон было. хантан тыллар. Как, как, как? Алар тут медик бар. Меня убил М2, который на ралике первым стоит. Аны медик. Бу, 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 бу гехала. Тоҕон не диэтин? Оттан ытылаа дьон диэбит. Подожди, подожди. Друг, подожди, подожди. Медик. Все, теперь чисто патрон загружаю. Баһар что ли? Замотать надо было. Кел да ханна. Эн баһарым жанда. Ох, э, не же, кел. Эс шүбүнэ. Спасибо, тут еще один был. А что они тут делают? С кем они воюют? Я не знаю. Ты, Они, блядь, кажется, М2 закрывают. Инне барарым Он баһардым сзади, бытты. сзади, сзади. И это, кажется, они поняли то, что лавку взорвал этот маджахет, и они этот броня теперь каждая Вижу, бронетехнику. откуда стреляют. Хантан хантан. Көр ханна тылбыт. Турура рача бля сушкан. А, они... Я слышишь? Чё? Они взорвали на моих глазах, сука. Көрдүн да ханна барын. Пидары. Так, хас метр олуй тоғыз. Ну пусть боятся. Еще мопеды Э, Ровно хайвака ыдыхайын. Кстати. Спасибо, друг. Шухрам, шухрам. Ну, любом О, бля, ты вот. Да не, они ее взорвали. Я когда приземлялся, он еще был жив. Перезарядка. Атылын. Буктар бак. Нет, типа она сейчас на моих глазах взорвалась, но я пеков не вижу. Кто бы ее взорвал. Да кнопка мыши ден тут иди нам ларина. Өте ким дым дым нарайда. Беттер алыр дым olsun. Бәйки үйд аны тақсан әрі алараттан. Ага. Бля, реально не понимаю, с кем они воюют, бля, еще ебанутые. Чүлі қажа. Так, үйе правее күстүеттер. Я хотя var, дальше правее А var. еще есть еще мопеды? Не, еще на мэне нет. Нет, есть. Тоғыз бе планы. А, Ама! подожди. Антон. Есть. Я пишу респаун, Утра Антон короче, тоже был. попробую. Ага. А я пока что машину довезу. Ты нахуй Может пока. даже приехать на этот, на маляк. Тотики, ön дигиттен Я там снайпер бабыл, пулеметчик. Малявку. Складной, можешь забрать машину? Какую? Ну я мопед беру, а складной пусть этот, пусть сопли возьмет. Так, пулемет прикрывай. А зачем она вообще? Сопля, нужно пополнить нашу. А мопед, чтобы взорвать бронетехнику. Я же сам мины все понял. Вот, я туда только патрон загрузил. О, МЦ, бля, офигеть. Так, абдай. А мины пропали, за то, что респаун написал. Иди, бля, а тут кронду. Ох, на. Мины пропали, потому что ты за... Тоқтан тылыр былақ. Есть W тан хантанара. Так что они стоят. То Понял, есть тогда на расположение отходишь, Бля, они бяки исчезают было просто, даже. но они стоят. Понял. Просто на карте их нет. Могу съездить проверить, но я не знаю, но я надеюсь, не взорвусь. Мәне мәне тылыр. Инен үйе var деймін да. Секунду буду. Білбәдім әді. На маляка. Тух деген тәпкем ол. Ща, тоже приеду скоро. Вперед! Бардут. Давайте... Право, э, коргон чё, önüne возьмите кто-нибудь. пулеметчик гитер. Ама, дедим, Абтай! дедим. Қайда кеттен? Меня Так, взорвали на СВ ровно который дикий, у нас СВ ровно была. дикий. Ыстанным. Ну ладно. Калиям. Вторую у А? нас соплю забрал. Эн хайта да. Это наша Ай, сопля да. была. Вертолет летит, ставится. Атан труба Вторую планы. Я вторую не забирал, меня только одну взорвали. Ыстанным. Ну ладно. Загрузи в эту соплю чисто патрона. Бля, о, доллар вейт. Метку лавок. Метку вторых. Иди, блядь, куда? Снова ебучая гора. Ненавижу горы. Почему они по дорогам не катаются? Потому что там мои мины стоят. 5 секунд. Ну, тоже верно. О, бу тух. Туга бүпүп батты. Патрон. О, блядь, триатрон! Ребята, на мне, на моем трупе. Прям по мне ходит. Кто? Где ты? Пех. Ага. Показать тебе метку. Каски. Абтай, бля. Көрдүм ба, мен өлө сытарбын көрөр. Тахсан На эрэр. моей Заново. метке лавка стоит. Тура. Поставил. На вообще. На фонке. Пиздец подавляет Дональда мына. Что? Ты на фонке гоняешь? Нахуй, бля. Мосинканы баран көрөр. Көрөм бу. Ладно, забей. Ты мне рука влепил. Үөрөптүм әлбигине тугу. Шо? Раз, какой фонк? Тугу Ты не шаришь. Это Мемфис. Тынахан да? Тыннаган тыннах. Бразильский фонк. О, сейчас об мину уебусь. Абтай! Антонара. Интересно, как ты наебешься на машине, блядь. Тугас да? Бля. Они уже ждут подходить начинают. У них определенно они есть, или им можно прям на них наехать. Я не знаю, вроде Да. прям на них. Инструкция да. Эрэ барбын. Спасибо. Тогда я мимо проехал. Давайте второй. Подожди, стой, стой, стой. Там 10. Давайте второй хаб кинем, если нам один А, заблочат, ты, то если вообще- мы будем спавниться. Нет, Одна мына ралик туха, кинем тылга, подальше. тылга делали, да, блин. А ралик у нас Оно нет вообще. пока спокойно было. Чем тебе хаб не нравится? Хатайлар да бу. Тем, что хаб могут заблочить три Чуть типа, левее а дедим встать потом на него я Так, ыс декинен ровно. Ралик где-то далеко. А так будем- положить, Ого, потом ол сбежать. ол конер там, ол государственный мер. Хреново они Теневой оборону тулай. прорывают. Антон Раталлар. Ну, на ралике мы тоже одним складом можем стать. Ну да, мы сами отобьем. М2! Это сопля! Это сопля! Готовься! А не, он сейчас Пугас! на мину едет. А. Чек, он сейчас на мину доедет. Давай. Она огня. Караган А, нет, он на... а он Я ким на бутайн. мину едет. Ладно, Э, готовься, американец. Давай, готов. Оружие убки. О, баты да Эй, бах. Да, Бах. поехал, кат. Арма вот так. Сапер, Эх, только ылы Дайте флешку, укажу. Э, бля, тут баты. врагов. Блять, сука. Сопля, Меня- на нашу фобу и э, сопля на нашу не- фобу Ка- едет. По карте, короче, Медика не до равно, всего да? принимать. Они, слышь, они по реке поехали Сюда вместо моста. дикина один, Гады. бля. Ебать, суки. Жестко твенер, блядь. Он и тух, потому осенька. Вол вообще деревянный. Толто прицел. Сейчас на него наеду. Уже правее, поди на хаем был, да? Балагин Готовь раз. кнопочку. Абас! Готов уже. О, өлүн да. Ого. Ман американский джип тур. Ну и где они? И канадский. О, слышу. А, вот она. Э, Бля, сайдлар бата. Нажимай. Нажимай? Да. Правее юрец, да? Ага, Лево прямо кидал, да. правее, правее. А, Крат улахан курю гоморар. Твоих убил. Я еще рандомно Нет, я им говорил отойти, кстати. Но второе это жалко, конечно. Я им говорил отойти, если что. Не то чтобы отойти, я им говорил бежать отсюда. Париться. Вот, вот. Сам виноват. Эх, Бля, мопеда больше нет на балаграбы спавне. мне заебал. Он будет через... Поделка что-то. Через сколько он будет? А он через 30 секунд будет. Резайся на хабе, не, не, там мопед есть сверху. Да я уже встал. На хабе нет типа. Есть сверху. На, сверху. О, Миновый. там где... Манна джем, короче. Оборона. А, вижу, север. Ладно, потом. Миляға Техника не едет было. Где-то тут. Я со всех сторон поставил, хуй знает, если не проедут. Да, минеме бар это, аны. Бар, бар. Так, ол перемещение бар было, короче. Ну, Так, Сейчас приеду. эйги көрөбүн кетер, блин. Абдай! Хайдар дим. Складной. А, Чё? снайпер бар была ханарчугас. Так, таксан баран туха бар кытыр. Командует на штабе. Тура, Гребаный тура, штабной. Тихо, снайпер где-то. Курс о том, как выиграть игру, не сделав ни Хай, бля, өлө аллым батта. Вполне нормально. Бля, арта где-то. Ну что-то этот... Проехать как тоже нереально. Пехота вроде. Здесь вода вообще пиздец. Попадают они метко. Абы. Давай. Атааттан сан. Ну вот, жестко плотно гайферлы. Я уезжаю. Не успел. Ай, меня убил. Иди алара. Плюс Быстрее быстрее. нормально. Да? Алараңга тахсалта. Тохтом гынахпын. Он на мейн едет. У меня 30 секунд. H7. Я пока заставлю. H7 тахсанар. Ага. Прямо едет БМП. Брэдли. Какой Брэдли, заставлю? это... Готовься. Это... Это... М113. Так, блядь, хамбит надо. Маны хүтэрдибит киһэн кигинде. Понял, друг? Жестко, да? Ну-ка. Давай, готово едем. Он такой наглый, прямо по дороге катается. Аны Блядь, не баллар бытты, сука. Все, я Сори, еду. друг. Ух, я А, да, да, или- стреляю. Сайна. Ну все, пизда. Бля. Инне тахса, үйе тахса. Он подписался смертный Мгм. приговор. А я еще на подку пешком побегу мину поставить, если чем. Блядь. Или сишь. Ну это... Я, конечно, не смерть с косой, но я смертник. Оптика нұрк куанды Не, вообще. просто. Тухкени. Калаш, оптикала калаш барды. О, улар баты Надо үйәгін. Алараңга күй хочу, алараңга. Мопед, да, блядь. Я Оказывается, буду мопед. смертники, ты знаешь, это такой размен мотоцикла и человек на целый танк. Это такой размен. Ну, Там еще три экипажа. Ух, прям слышу. На мне хаф вражеский. А Рим там раз за Абы. Нашел. Да, мына бутон бар да. Бар yok. Дөнөр балар өтеринere. Ne olur? Müzik handına çoğuz paytıldı. Эн хоту бардын да. Ребят, давайте, кто там сидит на Малаке, Абате, Ага. закроем хаб. Он Всё, прям вижу рядом его. стоит. Сейчас, сейчас. Ортогу, ортогу тохадын. Понял, Э, ладно, с ним вряд H7 Держим. дерепин. Там выбежал из него пех. А, или это наш. Подожди, он сломан уже, блядь. Или нет? Понял. Надо его добить, Прям короче. с собой. Взрываю. Или нет? Ну, короче, пустой, но А, ну этот... давай, да. Ya Всё, taran давай. выдылды. Туба музинкатор оптикала. Не трать. Пехота, Сейчас пехота ставят. идет нам. А, это ты. Давай, взрывай. Ты чё? Нет, подожди. Чё, Окей, взрывай, я давай. обычный. Я обычной сишкой поставлю на 30 секунд, мне кажется, хватит. Я уезжаю. Так неинтересно. Я заеба. Тоже верно. Плюк көтөдүр. Тоға. Ну все, готовься Ну, нажимать. Я пока что Мусинка, на горе встану, Ничего, подожду ничего, технику. гынан баран. Давай. Тогу гара, автомат удары. Вы мину Да. поставили? Да, Я мин везде поставил, ты посмотри, там под... как подъехать. это называется смертная Смотри. дорога. Сапер, сапер, я сейчас дрон за... Дол... А не купить мины. Окей. Чего? Аптай. А тут тоже может? Что? Танк стреляет? Нет, взорвал все. Мин, сишки хватило. А, понял. Ребят, есть проблема. Если я взорву, то взорвется все сразу. То есть и Салсын дрон, да, и мопед. Бабына. Бұл соққандар. Пехота бегает. Очень много пехоты. А We have a техника question. какой? Они сейчас все патроны По сожрут, карте и мне не Владимира, хватит на даже две мины. Пиздец. Забей, я Шау щас инвентарь 1200 жапа. принесу. А, ну Ну, всего хорошего. Давай. Что-то техники вообще не видать. Бля, так прикольно на трубке сидеть вообще. На вертолет садятся. Залезь, залети к ним. А чё? Я за руку Куда залететь, блядь? Прям на вертик? Вон, видишь? А, прям на хаб? Ну, мне кажется, а тоже, тоже сломает, по-моему. Да не, он не сломает. Ну, хотя бы... Почему? Почему не сломает? Ну, не сломает. Вот смотри, это на нас, вот прямо на нас А, бля, налеплено, получается мужики. 4 миномета. Угу. Три мина. А если закидать минометами хаб, то хаб все равно не сломается. Фактически, значит, Вот так, он блядь, ничего не для бәдә дьоннор дәве. Ага. сломает. Я вспомнил эту карту, я на этой карте первый раз играл. Ебать, самая тяжелая карта. Самая ведущая карта называется. Метки пехоты не будет. Да, метки танка. О, бля, тура тотами. Да я готов на это Тура хуйта это. Ушка. Ну, что Э, как пойдет. Короче, я ну вижу лавку. Лавку, лавка. Да, Всё, я приехал. Давай, давай тут. О, прямо на дороге. У, пупсик. Я хотел уже телефон смотреть тики-токи. Ой, по мне стреляют. Боятся. А, прям на мне пехота. О, сопля! Взрывай, взрывай, взрывай! Взрывай быстрей! Взрывай! Или она уехала? Да не стоит. Взорви. Так я взорвал. Так я взорвал. О! Что то Он дальше едет. Не двигай, я второй на коптер ставлю. А, а. Поехали. Забей. Все, полетели. Панна, хана глядят. Ну, Раф это ладно. Держу трубочку. Ну все, А, он это дядя. великий проеб. А, Один из... Я не ты слева, ладно, справа. да. Аллара, аллюмен. Ну, взорвал. Турон, турон, да. Ого, Надо. та, стан, У тебя стан, был взрыв? А, Бля, если я не взорвал, это пиздец. О, блядь, ту фобаны уже обстрелила бы там, наверное, бля. Я не ты должен туйду, а ты ты заебал. Кими ол нахуй. Ты только ори, когда на коптере взрывать. Да. А, лавка, а, метка лавка актуальна. По звуку. Да, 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 актуально он стоит до сих пор. Эй, бля. Так, я дорогу менять, потому что там много пехоты по дороге. Сейчас, готовься, я нашел цель. О, бля, где ты не блядь. Вертолет дикий байт нас. Нет, моя лавка. Да, лавку вижу. Нет, моя лавка. Давай, давай. Бу митилы себя барды баня. Угу. Вот так вот, ебать. Когда Икки көрөн астым обдузер. Так. А я... Просто то, что ты Интерьер, интерьер, блядь, записываешь полностью и бабахаешь, это запрещено разве на серваке? Нет. Свои... Ну, ну, Тут, тут, тут друг что-то говорит, то, что так нельзя делать, его забанят. ну пусть банят. Че, денек посижу. Сука, снайпер, блядь. Блядь. А, вот. Интересно. Ну, по фактам, Да. даже если А. нельзя, Це мне нормально дикий вообще. как-то не особо важно. Хайдах Сейчас я хайдах прочитаю. Хайыгый? буолуруй? Э, тугун сөбүлээбээрин Конечно, прицеллэр. я сегодня мину убил. Арма курдук тутахте. Задонатьте на сервер, тогда точно не забанят. Ага. Против почку убил. Так. Бу үһэ Все, я на запад. Е8 арбиттар эмиэ. Да. Чуба. Надо. Кэмбертин килэргинэ Мне кажется, надо пулеметы поставить на горе. Бля, турбаттар была явно. Ничего себе. Я это не мое. туга хоҕобут билэн баран диэн. Булдьалар тух. Ай, Серега, төһөлөттө. Какого правила я почитал? Какие По крайней года? мере, тут. Бэппина. Если я Короче, нажать. Ближний Восток. Нет. Нет. Афган, Сирия. М. Афган был даже. Пулемет. На пулемет. Канадецтар На пулемет поставить нормально. маджахеттаргыта Афганга Копай, эрэ копай. тахтары. М. Э? Ну, все. Миномет порып. Откуда? Бэймин эпитиди. Ага. Букар көхсүлөртөн тахса хатыгын. Откуда? Сүүрэн эрэ. Так, пад что ли, вы, блядь? Откуда? Э? Спереди тебя. Где-то со стороны поля, где мины стоят. Вовфин, вов, Да, хана. Шарите? Почему Так. у нас в начале игры было два мэна? Нормально. О, красавчик! Вертолеты аядыр дигедин. Кардыга миха таптылар. Пулеметчик работай дальше. Эн тылын деди. Ого. Тавар ди. Oldu baba. Yok тылыр короче. Сейчас пту можем забалахать, слышишь? Бля, так. Так, ол демон. Пту можем сделать сейчас. Хорошо, ща умру, блядь. Так, угла. Мне пех. Дай фертип, То есть метрядом давай так. покажу. Бегут. Все, там. Кайдым да, мин да. Я... Эх, А, видит. ебать, 90 секунд. Всегда дерет. А, ну, очень долго. Так, а километр будет он там? И километр не хода. Манка мало отдыхаем, О, блядь. бля, булдum идеал. Ол бики бидин өлөрөс дир. Автомат Десятый моста нарат бер. Кана буну мени. Миномет колору. Көрөр да. Ана тен төрін. Түстө да ханда бите? О, кана тылга дини супредин эдире. Аббас, кимер келер бактасты отта, бля. А вы каниктен да? Ага. Бәлки ит быгылак нахуй. Кстати, две мины взорвались на мосту влево. Тор көрөмөрө. Ата мана вертолет кебди, бар вертолеттен түстөм турул. Не, слышите, сейчас давай. Сыт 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 сыт. Я стану где. Тока Давай от дүкүнен. запада, ты сможешь там Минометка? кинуть? Смотри, западный хаб, О, видишь, то там девятый миномет ханда бар ролик стоит. Или там Бу надо туха, сколько патронов, или что там надо, я не знаю. Минометтен чугаста. Чугаса. Сможешь оттуда кинуть или нет? Что? Бля, буки дербаты его. Теперь оттуда кинуть слева. Агур С дингире. левого хаба. А, Коптер только через Да 13 так, минут блядь. будет. Ебать. Повтори? Понял, все. Иккен теңе ая. Анар, блядь. Анар, он, блядь, Жигизне Булур, нахуй. Бомбардировку сделать. Мә, бля. Бля, ну ты Что еблан. сделать? А чё ты по-пидорски, блядь, блядь, с ножа, с ножа, сука. У нас тут чуть-чуть труба вышла, да, из укрытия, его сразу Так а убили. нахуй вы встаёте, в принципе, блядь, долбоёбы. А договориться, что нельзя, что ли, пидор, блядь? Вообще С кем больной, договориться, блядь, ублюдок. имбецил, ты сел нахуй за мою постройку и стреляешь с нее, блядь, тратишь патроны, блядь. Ну сказал бы, как, а ту, блядь, как пидор, нахуй. А ты не знаешь, нахуй, что не стоит, блядь, так делать. Я борду. Кончалыга ебаная, блядь. Пиздуй давай, воюй. Сука, блядь, на фронт. пидор, блядь, пидор, блядь. Урод, блядь, урод, блядь. Ақан стайл та, блядь. Э? Эһэм бихаматын. Туран арлахына. Откопайда его. Кыратык саныстан хаайым Михаил. А круто, союзник убил. Я чуть-чуть не рад комнату, знаешь, потому что нас с севера обошли, да? Север у нас направо же, да? Нас с севера убили. Супра батта да? Иди А? Супра диэн Тахсыбата үчү. Ханска хаатар этэн баран эйдиниди. Быйыл да никме. Это да. Моя постройка, я не куда-то. Цеплю вражеских вижу. Че, попробуем подбежать, взорвать. Туох да дан киирэгер. Бар да? Әтки yok да. А. А. Ити эстибит сиргэ дьиҥинэ американский пехота сүүрэкэлии Сторона. А, патрон аҕайа миэхэ. Оттон көрбөтүм. Так. Ол биһини биһини дьүрүт, биги дьүрүт. Патрон быраҕар кыахтааххын да эн? Ау. Эн тухны Манна стрелок бутахын да. Стрелокпун. Эн быраган шаны. Оо, бля, тугу да ылбатаххын дии. Да. Инвизер стрелок барсан. Ох, бля, просто это еба. А я вот, короче. Ким этэ? Эткейин эдебит. Көңөнөр диэн этэбит, короче. Ата хатар эти дылды. А, Тумай инде. Бля, оны прав кудыхананар инде. Ту өллөөнө музей курдук көрөн бара турабыт да дини. Атын кийгени дин. Музей курдук. Так, бу жеки стрелок бар ханнар барды. Суох суох манна тух була дии. Ладно, спасибо всем за игру, удачи, я пошел. Было классно. Давай, я тоже. Так. Ну, жабыттар эбит бу утары тохту. Ой, Да забейте, они очень нормально переиграли. Ой, ылла малак. Предпоследний. Предпоследний точно. Тут пахарым Кыра оптикалар да вообще зверь болуп. Оны в упор атака кайтара кайтара бла не бит. Кир, Серега, тебе он Бәбит скватом урутуппа. Вертолетчиктер им Бар, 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 снайперская им бар. Только Холура, маны скватка, маны холура скватка иккер уллахана ох, короче. Недоступная холура минимум үс төрт им болкунан чана. Тәнен бак буланы чаны бля кластер Альбания это Арлан эллер дип кудук. Бейни тылды. О. Инвизер жаны балар. Битли. Тылтан маппа киһитин. Иди бар, иди бар, иди бар. Уол булла ген. Олотум отой. Ким бары? Өлөрдүн дуохту. Ким барда? Иккиле. Правее меня. Апаш. Граната. Иди бахтыры, короче. Что? Эмтене он. Минеме. Патронун bir dakika onda. Здесь вот. Граната на это. Перезарядка. Аванс! А, ну кудук. Ровно. Hell let loose. Кудук. Ровно команд. Ары крамна. Катка кылгасос. Хотя чай ваня тупала. Тебе катка. Это когда как те? А, когда как. Кстати, төрүтү туха тахсар эпин. Онна Чуга соус техника вот продинде киндеркин. А, он, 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 он торгите. Диери. Короче, Эти роликсы муж купил. Фу, бля, выбор. Муж купил, муж купил, не муж купил. А ну там Бу маны же проваллады бу. За деньги, да. Провалланы. За, за, за деньги, да. За деньги, да, за деньги. Серега чувапта. Все хала Серега, так. Ты это нормальную карту, как калерный вот туда. Городской бу ген хытылы хумадым бля бу аны. Кинеге преимущество лахтырып бля була. Оптикалар чөйдөнү. Блядь, что за молитва вот это? Молись алады. За деньги, да, за деньги, да, индикатор. Так. Ой, улбуттар майнер хаббат. Ча блин, көйтөрөт. А, игин төвүнде. Төбүрөн халыт. Вот. Заебал. Задний день работал. Арку страну бутырылар бутырып ойнуну. Дядя. Куда он? Куджак. Түргени. Кажется. О, бля, быйыр батынар. Көрүнүй. Где oldu oldu. Манна вертолет физиката вообще атын баайда да. Аска туха, блядь, тренировка ыытан көбүтүм вообще. Куан, хаддар управлениела это. Атаабатаан. Ол нитер олороллор американецте. Эй, же, блядь, то это. Ол қайдан бұғады бирин? Бикидин яғынаттым. Эо. Баһардын төрөппүн. Көмө надо, блядь, котор болла жүйе. О, Чүскәдән түһәрдим. Грант төһөчүгө. Ота, блядь, MT келехтирэ. Ханна атарый? Ханна көрөҕүн? Пиздец бактар, кэннэртин кирен снайпер үлэлээн эрэ Кто? Ханна балларый? Ол ол Ева дьылы. Ити бэтэрээ труп мин хаабит кимилер. Ханна көрөҕүн труп ииннем, бля, хуй көстүбэт. Корона ити утары Ева ол хайа наҕа түө дьылы. Бу диэки да? Ол левее ол горканы көрөн утары. А, вообще ыраахта. А, ити ити тахсан көр. Вообще дальнайга да. Бу хайка нер. А, о, хайдым атеми. А, бля, ол оптикалаах хатарбыт. Биги дьон упалабыта. Түгэн хук А, Ол инда. биги дьон упалар динэ. Бән дьоҥҥо айталар. Ол хайа гиребиҥҥэ вообще антынан дохуя киирдэ. Маннык да. Рондом антынан дикки. О, көстүбэт так. Мэн, о, бүтүлүк кэлэ оттугу. Высадкаланыр. Икки бөлөмнө. Огонь нах. Так, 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 так. 700 метров. Көрдүм. Түһэр да да. Бэбин ләки бүтүлүгө хатыята. Үлдем да бұны көрмені. Мени бүттэ да. Эн кайын барфаккына бір пас. О, оны бака батам ди. Көрбөкпүн ханна алар. Бүтэһик көрөрүк қалды бұл. Так. Бля хатар ити труптата ытылды. Ке далайын бітті бұл. Ты. Ол киіп аты үйле же, бля. Моторон бары тема болды. Правильно? Здравствуйте. Здравствуйте. Кашайдата да? Кашайдада улатын. Моторон төф газ. Көйтөрө хотя бара. А бе бүтүт була. Мен которду. А, хо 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 хо. Э, ох, тух бабыт, а так. Букатка. О, хо хо, тохто что ладно. Тух? Билбеп, установка Microsoft VS. А, а, понял. А, Бүтүкпө. ара жеке жок, жок 43 күнөн там кырбы кырбы индейм. Кэпсээтин блядь, давайте. Аты кырдык үйдөн жеке болду. Ой, PUBG не куду бода. PUBG да будан хардкор ханта тылдарын билбеккин Ата аска то хүрө тахпы идиот такы такын кеп дейм. О, бля. Таразы Alt F4 удалить с устройства. О, бля. Я блин вертеппит. Андавны выживать Эй, не заебал. Көрдүм ма хадда выживать. Кен нитигere быхаты жалабы. Эй, бәтин кийти хайды. Ата иде ма. Кеддек бай таңанан раз посидение бу. А так, ык энитин кирен жестко айтылды. Оптика надо видать, де? Ата ати да хера оптика да кайтлады. Ну. Фугас барака пулемет. Пулемет. Худо карда мәне мәне. Мәне мәне. О, мына эффект подавления бар ден еще де. Пиздец. Кубактар куду бар нелер. Марисканар будет. А, көрдүм а. Ағай бар ме? Сатла, одиночный опа. Бу барда. Бир алдыра. А, бітті су. Батырым бітті нахуй. Да. Эй, отвлекай, да, думаю, эй, ты. Хотя бардыт. Оонньуу холбоммуккун. Айа! Кими мөхтөрдүн диннегine? Хуй билэр. Маны килл көдөрбөт эти. Куһаныйа. Самый главный килл оҥоро киирэ булан дьон дии. Сонно. О, 3 из 3 буолла. Дебет. А, маннык маннык көрүөххэ эбит таппыттаммын. А так биир киинэ эбиппин бэтэ. Эн икки киинэ эбиккин дии. Ол ата хорохторун туруора Ата баҕа стримнабар эбиппин. Э, хук тохтор. Доқай киин хайбдым Ити утах. Биир, икки... А, килл хуга эбит Килл көстүөт Төрт эбит. киини явно хайб. Тим, короче, маны фраг хаябаттар эбит, короче, ол хаңу баттар эбит. Ким хас киһини туруорбуккунан, хас киһини эмтээбиккинэн, хас киһини Э, очкону көрүөххэ наада буолар. Teamwork, короче. Ол ону көрдөрөр эбит, короче. Счету көрүөххэ наада буолар, дии. Тыны таб баттан көрү. Фраг диэн хуга эбит аха. Фраг диэн ол. Олен бу сквад диэн аатыгар да бар деп биле. Типа сообщение Командная работа. командный деп. Олен. А так хел загрузка көтөрө битэ. Э? Да, загрузка 56%. Изи античит загрузка. А, ты час хая. Рура. О, приятного мне аппетита. Спасибо. Минньигэстик а ага. Махта. А, Марын ахары оонньоон бириэмэ көрбөккө уже бириэмэ 10 час буолла. Абы. Та Марын жестко стримна Куда? Бартанда был мен стримінде. А мен А. аны сквад инден стримнала. Мен аннемден Дипрок, War Thunder аны өтті. Не қандай да? Сіз бомбаларды. Да бүтэк точка алып да. Тикет. Дөптен. Не бар эбит тикет. Тикет. О, заебал, блядь, тут ты бомбаларды. Расы. А бу Туску кыгыры бутта. На. WhatsApp. Э бар да иха. Нюрбага градусов. Паткара сүйүнө мына Нюрбаттан көрөшлө балы. Ай, ким билэ. А? Ким билэ. Та мен стрим холбома не көрөм ра, ман телефон бар. Дьоно тугу хуялар аагым это О, вот и киирдим. А, заебись. Киирин. Э. Тохто. Ханнором. Кирин буда. Ким не это, бля? Ким деньги? Друзья через Коран, да? Сервер. Повтор. Маны куда тогус куда турар эми. Блик, целишься, сюда? Шли со мной, я О, бля. То английский диди. Это не Короник. Я же дебил. Сервис. Сервис Бразер, Встречаемся. фаворит. Да, Ну, я тоже фаворит. Давай. Фаворит избранный. Эрдег болду. Өлү вактер деген булукта, по идее. Так, где мои друзья? У тебя где друзья? Эс. Она отверяется. А, там 4 нахрен. Эс көдөр баш төлөг. Көрөм, көрөм, көрөм. Э, пом. А, Store Strings. Так. О, тотлах музыка дай. Маны кытахна кайыр этен. Иддел. Ло, ло, вот тугар калдила. Играть тебе. А, сибирский анклав лоропа тогда Петя. Анклав. Сибирский анклав деген Ты снайпер бомбалар вот вообще. Красавчикым была, собственно. Өстө хоннявай оптиканы тугун дии. Үчүгэй биэрэллэрэ дылы кэһэтиэм этэ. Ол иһин биэрбэттэр баһа. Ол иһин биэрбэттэр. Так. Хайа? Ити сибирский анклавтын иккиэннэрэ олороҕут тэһииннэ. Оо. Билигэр икки бар что ли? Икки киһилээхтэр ба. А, бу туор сибирский анклав тренировочный диэн таҕыста. Фул фулджах тукимер диэн буолуохтаах. Хан картаны бу? Ну-ка, көтүрбэ патаатар. Фалуджида. Фалуджиду или Короче, Канада онно били террористтар былаахтара бар буолан. Аа, Кыл, понял. кылла хара. Онно Канада гене. Бля, былаахтар Э, бара, бикини быарын тэһэттим эме. Айбай, без борода. Хата аргыны фугас. Ем, Мин манна еще бать оҥостон да он билбэккэ тахсан кэлэ. Э, не тахут өйкүмөтө. Аа, эн раптын бит Майнтан өйүмөтө. Аа, э уна моторун булар сил бар. Саха боларын иһин биэрбэтэхтэрэ буолуо дииллэр уолаттар. Нормально. Русский народный север диэн да? Ахоҕонньот. Он не бар, гына бара тух. Сибирский ду анклав. Сибирский анклав. Суруйуох буолла. Анклав. Анклав. Да, кило хан келлерилери ди. Киллэрбэттэр манна бу принципиально киллэрбэттэр. Бар да? Бара. Киирэн эрэ. Бис. Толору да? Каналиста Ох, террористабыт. Ача каналист болу. Снайпер стрим болу. А, бля, видео там я винде. Э, чувак, средняя дистанция, средняя дистанция четко хавит, короче, вот. Ты оптика, на маран рахта уже тут. Фурор. Фурор иннен киһи битте. Фурор да. Фурор. Ким булу? Серега булу? Мана туох никтine киирди, а туох кэннинэ киирбитте. И Москве была. А, ким нине киирбит. Мехтерге пулемет болду. Барды. Үрәс беттерне билеттер эме билет. Би танка үттем мен. Каравай жанр, дем, хадыр кислотный ос эбле тух комьюнити. Мехте мех. Хайна хайна. Туохта, бля, туохта бу, диванны войскала. Хел для дуска, а ну подах паттары того спат. Там нас паттар. Комьюнити. Хел дуска пидес адекватно командир. Он хаста жонон болба, хел для дус. Манна манна олорон. Так, иттебин. Итте время выбалады. Так. Бу танка ханнара барда. Короче, толру деги. Да. Хас позиция ула. Ёбана броняда что было вообще? А, Э, өллө. террористтер толорулар де. Вообще сервит толру. А, очерет, очерет оҥорор инде. Басара киһи диэн очерет оҥорооччу дии. Ага. Бile хайыр сир вакыга хөттү. Бәли. Көйөк, көйөк бүтүн хәп нигенен. Бен жаныгын тылан тылан көйхал. Эй! Бай бай бай. Пока чатын көрүй. Влюблена в Артема. Эй, драба драба түкәне. Да, атын сервер говорит, хотя, ну, мана уже. А, так, я уже Бу он уже все. Открепись на вот сервак. Дисконнект клубу. Э, дисконнект бар бит. Ну, бля, пиздец, онтон тахса киһини айдым быһалаа. Бу хэриигэ онтон тахса киһи русской. Хорош. Так. Улахан хоу. Улахан хоу. Туктан. Аҕа киилээ уллун да, Серега. О, хатын хели күйдөлөр. Мен деп канды кирем. Отон көрдүхө уллади. Көрдүү. Русский народный сервер дем, а то такие. Ами пустыня. Ами пустыня. Вот. Болдун. Туох тени русский Народный сервер диэн да? Буллуут да бара? 36 киилэхти. Эс фолуддах. Аа, чё. Аха. Аха, буллум. Булун да? А, вот даун ал. Качать. Аа, туора туохта битти. Э, муттах, муттах. А, муттах буолах. Налхан мутани. Сквад диэн оонньуу эмиэ военный симулятор, короче, бэһэ э били бэһэ бэһэ батта. Armory Forger курдук. Хотя Armory Forger мантан мин үчүгэйбит. Диэн мне не кэллим. Объективный. Уу, именно кшайдырыйбыт. Миэхэ хаҕа дии бырыһын буллай. Эс. Анари, бырыһыны көдөрөр да. Көдөрөр, э? Мод name downloading 15 бырыһын булды. А блин, киэҕэй хойуппатта. А то тут день дьиҥэ нормальная. Ух, муттаах булан дьиҥэ нормальная так муттаах булан толоруудах быһалаах. Онлайн аха. Ладно, модун качайдавать тура. Качай турур дьэ. Онньу үгэр бәти. Э, дан дан мау тем батаудах. А, батта, батта, батта. Батта, батта, мухрам болды. Кэтем болар бу. Автоматически кайытылды, карлы было. Çok moda öte oldu. Короче, фугас бесен, сейті бесесе маған. Аатын ким диэний? Ким диэтэ? Диэри оонньоотум. Фугази? Фугази киммин? Фугази. Мин солох Сашалары хаттары диһэбит. Хайда манна кону кашадик болары. Төһө бу бырыгын Мин булла бырыгын э тоқтотуха. Кемсти туттанай. Агыс бырыгын болла, хагам. Пахай, бля. Түнү бу кашадик. Маны. Тохтопоккун жur. Олорон түнү бу. Тохтопоккун була. Сен тыл деп окпут. Тут бытан интернеттен жүрүнгүтү. Эннин. Аон. Тоҕоттоон биир бырыгын булла. Биһини эме кэсэрдэн биир еще есть. Есть. Дьэ хэтэрэ комда бу дьэбэрэ Так, да. Это кнопки маны. Мени кэшэдэн бити, все. Да, мен вообще ноль боламаран турар ди. Alt F4 өттәйсүн артан кирилш. Бля, оно как работать дебилями. Короче, атын сервакта була турар фугас. Я уже норвит, короче. Э, тохто, это мне хочется складно обновляйся, когда роботы Steam. Э, бля, титаны. Мен не обновляйся на Э, тух мут качать да ты, подписканы патта. Идиоттар, бля. Э, манна вас түргенни хайбала. Не? Э, мен отменалатым, короче. Так, өссө ханнык барый. Бля, оны орта толору дела. Чейн тем. Power Beat суқтаны. Тоттохна хаяват эди, килбеде. Да ёбана. Килбет, Приложение уже запущено. Я посмотри, это. Матч, реванш, неважно. Дух, матч, реванш. А так, Райс, Ру, то, то, биски бар. Биски очертулар. Пиздец. Сибирский анклав, тет, а, толбут уже. Пахать, да. Бүтүт. Да, пабыгалы качан. Ача, кучуйман, но Ая, килбэтит такая. Да. Да. Ну, Тесер качан диди да Он икки барыһын буолла хаҥа. Аа. Кэскил дьэ. GTA да. Да. Э, биһи GTA онньоҕо дьоммут. Кэскил туун э били туохтар хаһан киинэ устаннарла быта. Ну аатын иин токуйдуу дьылларына бар Кэскил 4 иин дилер быта. Эс, Кэскил 4 уже атамат не А то хо, а так план эти именно ол вселенная болар короче. А. Кэскил юбилей диэн кино быта ме, бля. Ба, ба. Ол короче, бля. Короче, сахалы ситком усталар дьэ. Это десат, десаттар проекттар. Десаттар, аха. Устан халауттар буолах. Ана сахалы киэнтэ кинди кине бар дии. Тыын диэн көрбүккүттэ. Тыын диэн көрөн аа. А, ол дьэннэргэ билээппин. Тоҕо да. Энин тоҕо да. Да ол тыын диэҥҥэ истээн Петя. Биир момент баабыт түшө ба. Эн мама миин таптаабат, эн мин тылгын истиэккин. Ыйадабын да. Э, блядь. Оҕото ыйан чубуйбут. Бара бара. Шпагат Самай көрдөрөн баскы- бэси кой беран да енді. Шпагат Ага бэси кой көрдүм бутта. Э ох иди. А так, Тура Хайам- оны Хамай баска биир моменын өйдөбүппүн. Туох диир, сахым бэйэҥ күдьэр туммуодьум Бара бара. Саха бэйэҥ күдьэр. Дьаалата да көр, интернетым вообще мөлтөх буолла. Бахай. Дьа ну ты чана. Чэ Дьэ хаман аса бараһым буолла. Кем таст. Именно бүгүн кэлэн хайаан, дии. Эти Серега уруйда. Лайн. Аня, Обновление оҥоросто дии кини киирээри мудер. Хамай баскы диэн кинини наһаа сөбүлээбэтэ. Үс час. Эс! Эс хамай баскы наһаа үс час буолба буолта. А, сөбүлээбитим үс чаа буолар диye кустубэ. Тохто хамай баскы диэн кинини наһаа сөбүлээбитим. А, үс час. Аа, сөбүлээбитим, сөбүлээбэтим диэн эттим хаддар. А, үс чаа тахар диye. Хара olur. Дух бар булай. Уже базлах булай. Ким туһунан да, это ким туһунан устуктааттар ити Ким? А, били Миллионер. миллионер. Терин, эй, теринтеп Миллионер. тут теринтей дуки. Ким ден? Ата. Того, ол туох диэбэтэхтэрэ, с 1 апреля диэбэхтэрэ да. Тугу? Дьэбилэммиттэр да. Аа, ото ол дьөһөгөй туга туга таап, өрөгөй туга таап буолаабыттар. Аа. Типа шуткалааппыт диэбэхтэрэ да. Ким не диэбитэ? Ханна диэбитэ? Ким билэ хаддар ону кудук аахтым. А так комментарийга оннук Онньаат, хо-хо-хо, оннук буолаҕыт. А так комментарийга оннук туох диэн барда. Туора тоҕо наһаа били киинэ курдук сюжетын курдук буолан киирэн барда диye курдук эти о миллионер батта да кино столлара олу диэн аны туох диye курдук короче Да короче эме фейк фейкообразный били туох диэн буолар я пиар били Ай, короче. Барон кино Тохтотуохха маны таҕыстыбытча. Мени кире барыһым буолла. Хеллет луһум бар да Серега. Эмиэ турбутал. Оттурасте. А Хеллет Там, блядь, дьигинэн нормально, а, по идее. Чөккө ньуоттар. Танка им бар. Танка бар. Энин. Серега. Так, что ну, PUBG вроде. Капитальный капитальный танка вот онно. PUBG да чоҕоно. PUBG. Петя. Айта Ой, диэн нихуя себе. А, айта айта чутка байкинете көрбүтүм. Кинотеатр. Стоп, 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 стоп. Кэпсээмэ, көрөр өлбүммүн. Маны Мен көрөлүкпүн. Бар өлөллөр короче. Онно уу кэлэр онно бар өлөр. Энин аня. Аня бар. Шалары блядь заебал. Не диэхтэхин. Бара не бар өлөр. Андрей Фомин краш. Ата Артем ханна барда. Тоҕо Андрей Фомин краш буолла. Бля, ПБГ-м холбомо буолла заебал туох буолуо компьютер сыана. Дьэ киһи биирдэ ночной стринга басытыгар. Оттун да табылмаар гыннат. Дарвин кэлэмэрин сейчас. Вообще, били косынка у него да. Артем надоел уже. Пам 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 пам. Говорить иди к другим. О, дьэ инник уолта это отношения атын бэйэ быһаарсын. Тугу эмэ кыттыһараарын. Хылсыбын. Вот опять. Дьара, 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 дьара. Тэппитэ хара кири кирэр түҥкүлэбитин барабыт. Тур биэбиттэр. Көрөххүн хам көрөххүн. Ол ящик бердилер. Две штуки. Аты миэхэ. Эмэ аллайын. Э, бля, бары биккини тугуну бля хайбын дии. Ломуна. Здание хүрэн кидээн дии мин бастыгына. Оружие хоҕоно лом хара була. Лом булду онно бля прямо хара була. Киһи кире кэллэ төбөҕө лас. Ваншотный да? Ваншот, а то того, одиночка ваншот сразу. Кеп олох романтик. Где, где? Терра фугасами Волтер. Бастан экстремальная королевская битва хайа эчилде хайны янадым. Еще и ты экстремально. Правда, не то, награды бербе. Э, эй, ходит, да. Гынан брат тух. Э, хада да, второй Э, бәй, кияптер Бәрі мет таҥастым олорто брат, бәрі бля. Динозавр какой-то не такой, блин, уже это не мода убрать. Так. Она оридол, экстремальный едитор один. Справа, справа. А, будет. А, ваши киһин телка отдум, короче. Короче, баттамать да, Или готовьте так на видео надо. Тора альдам А, механ баттамат. Только хост может войти. А, я, а, до хера я баттыра. Да мин да. Тора лоббин А, перезапуск. до хера это хост. Абхаз плана көрүҥ дии. Ха-ха-ха, наһаа үчүгэй. Туох чени дашь неме хүрэх Эфир вот. Механик станахун ди. Махтал, махтал. Динахти бар, что ли? Наһаа үчүгэй эфир вот красавчик. А, нифига себе, да, да, биһин таби красавчик табыт. Бар красавчик. А, блин, маннык аньы ярга дейм. Где? Зоннан не көріп алды. И так олорор я туха. Жиге тренировкалар олорор соло. Ой, Ярики дала Топ-1 хаял сразу. Э, того от третьего он не буду. Э, бу тух маннык туха никнер. Экстремал. Экстремальный маннык да. А, вот от первого года. А то манан. А тут Бара был хат первая у него. И не Вид И ты метканы көрүнөр по метке түйөк бит, э? Ага. Харас на, короче. Харас на. Да вот так. Калин, калин, инкулятют, инкулятют, инкулятют. Она Серега. Стриптиз сразу. МБ. А, это какие Ты прогнал. Аютче. Ора, бля, сладкая парочка. Фу, бля, я весь банды. Бля, ханım bir основ, ханım bir основ. Право. Эй, мана оружие сразу var аппарат вот. Ага. Эй, бля, тоқта. А, вот еще кидат, топ 3 кирет вот. Tamam аны bir kere кирерим. Бәпен оны кирелерди. Тоже это oldu. Так, сразу снайперканы установтыр. А, явной был. Абастан. Абастан, тон оп. Ой, есть наконец-то, блядь. Ок, коряк для меня. Эй, бля, тағасары чмо. О, бля. Кими бу? Пипискini өлдірасың бұтта. Маны туза бала. НЕ. Пацаны, пацаны, ребята. Пугай эн баран эрэн. Кинилэргэ эмиэ эн баран эрэн дьэ. О, дьэ, блядь, давай это. Бара булан. Бардаан ди, дири. Дарма. Так, ол тас нигде бар тастырга алыр. Был явно. Ол тахны алырды. Отыр. Центрга жылы бітті. Иди тыллары кырдык. Абаш. Тын тын тына хам. Антен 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 антен. Горный бір дегестах. Так. Отыр. Арас арасы итәдәүт. Кимере корат, кимере татта. А так мин бәм таттал. Төрүкө. О, бля, пиписьканы ден булды. Б пиписька, пиписька Иди уллады. пиписька, иди пиписька. Дениска пиписька была. Тоҕо Да нигде бар чего сос. Doğru bir Deniska ден оғлар наар бахта түбәшләрдә. Оғыл ачын Денис. Как это? Денис. Не не было. Фугас. Көрдүм ha. Блядь, көрдүм, көрдү бола. Эйин көрдө бала. Так, кот. Иди тас үрдүр хытыр. Так, граната падда. Молотов рыва, что ли? А, бара yok. Doğru. Бара бара онда. Мәне граната бартым. Әрен. Тохта бырагма ялка Бырахтым. уже койдадым. Да, да, блядь. О, блядь. Кини саясы отыр. Өчө бар, өчө бар. Мен кэллим, мен кэллим, мен кэллим. Праясты ма Хорошо. Тохта каян еренде. Витаминне хайна дин. Вообще. Э, бля, хищтана. Да. Отдачан кычыр еще По идее, ну-ка. Вот им паникаларгын. Бар. Анна бар. Блядь. Так. Салапа келипте. Бары оны кырысы буду сахат алар. Там на 4 икс нахуй. Ini oturup alır явно. Hadi раз да. Раз мы ha. Так, обузылыха. Эй, кубизы. Обуз. Кубизы. О, салют сайды. Ёбана. Так. Кәниттен килехтен сеп. Var kaldı ulan. Dayı. Ага. Хуй его знает. Да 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 да. Türkiye halı. Так, снайперка он уларттым уже. Bıraktım. Adını bıraktım da. М24 bıraktım. А, А Боднюга без этого никак было, я на Б. Не материтесь, пожалуйста, красавчики. О, да. Баню кадик. Без матов. Как обычно. Эн була дири. Ага. Оп, Дробаш-то. Гастан. Итимин, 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 итимин. Мата. Осуждаю Эймин. Ладно, можно. Так. Салафая зона были. Но. Şey bazı olmalı. İki yer kaldı. Абакс! Батақына... Так, интен. А, көрдүм, юха турар. Көрдүм, көрдүм турар, ага. Правее котта. Дал, дал, ушел. А я нихуя. Рот, рот, А да, бля. Ере. Ким ере? Кениктен ер. Минде кетті. Так, тур, сумер. Үйемер. Бара, бара. Хорош. Желеді. Өлерсің. Әне янды пея. А, мен, мен. Саған айттым, короче, вообще. Я оны фокалдың коған қайтара алып қылақ. Так, еще позиция. Где опыта? Нормально так. Нормально, я. Тата это көл. Это көлский. Так, манна хуктабын. Подите. Тухте. Это был... Үһүс броняла баламаны оттар. Биир хаалла. Одна штука. Так, Ким ким бар? ким банда? Ким кэллэ, ким кэллэ? Айка. Ханул, короче. Энди киттен эрде сүрүгү. Көстүбэт. Аттыгына иттим. Абдай, кән бар бар. Алара жер сүрүгү. Алара кирен эрэ бурда. Гранатом хайыхытын надо. Иккиэн испитте бутады. Иккиэлэр, иккиэлэр. Үһэ бар, үһэ бар. Үһэттэн көрөдөр киирмэ. Лучше киирмэ. Хорош, красавчик. Иккис киити үһэ бар. Уол. Таҥаста үһэ. Бля. Красавчик, ничего страшного. Та, нормальный бой көрөкөн. Иккис месте улаппыт главное. А, мин ыксалым ди. Короче. Хатыр от третьего улан Аял, ыксалдым неме. Улгайан бар да. Улгай алды. Doğru var öyle. Нормальный день было еще. Ой. Ага. Обычка. Бір бәтей. Қалуны. Отырып өтір бұл так. Эй, хасяс. Далы болар епи. Первый. Огази стрим битар мен стримнің бочона. Күн таханен мына бар короче чатка Серега. Чатка. Мен стримым кама тох вартандыр. Ито волтер баб болтер на ев. Волтер балар доктор олох көрүнөр. Баха ким догой. Эй. Анка обычный город те? Обычка да. О, это что за... Четкая карта, четкая. О, вулканизм, да. Да, что-то бары хыйнахта дикөр. А, еще. Да, бля, что это? На, Угорно. Пометки гораздо, ну, ну, она снайперская уступка. А вот такой где, а того умая беда. Ага. Быстрее ветра, быстрее огня, интересно. А когда вот это? Флешку переглядели. Лава нам юрядил вот вот. Зависит просто вот. А хороший от нас. Шашлык и то вот. Адам ким устан бар. Это всегда та что думал. Так, у нас там где? Короче, Кен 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 өдө хатан кен кехин. Кен кехин. Кен кехин. Барда барда. Bağla bağla bağla. Манна туга хыйнах кип. Да блин. Умса гастан. Мен угахай. Нахата бали би хиква дуди да булара. Бар на вот. Да мин халал отыр. Отыр. Тенне выживать да нако? Эй, бля, тухтар да. Ол мен деді ваш оны. Кумар. А, бар, бар, ага. Жестко мясо лазылар, а? Ну, жестко мясо ласпыттарын. Ай, көртенелер бұты. Газы көртенелер, көртенелер. Ода. Алаш. Коттум, коттум, короче. Мату чөрүн. Бадал злодей. Хамай, хамай. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, Да. мама. Төмет оружие бар да? Өтір. Дохуя. Маны кәлмә пока. Кәлмә инделер бата. Бар фагаз, бар мады месте оға яға. Да, бля. Ике тутыр. Туча түстэ дии. Бля, биир хайда. Атта кэлэн чөйнөр бутта. Так дан. Күнна хал. Гурвайда. Икки ардыгар дохуялар ол иһин хайама. Пока. Кэллим Вайды. так. Вроде. Кудурук баалаах. Кэллэ кэллэ бу. Кэллэ. Гири. Өссө биир хуос имбэт, өссө биир хуос имбэт аҕалла буола. Пока буду барыйа. Бу манна киирэн көрөр туора баар ол. Ийэ дьуотун. Эй. Көртүм даҕаны. Атыр. Ханнык нааданы Бля, хата баттык Любой, любой надо мне. О, будет арбита Манна скыс бар бу иһигэр. Э, мэчке атар битте. Кыс Бирил зверь Бирилна хайхан сөп. А, ким? Э, Түрүгө бәді өлөр. Куда? Кеген нақын да? Нені толы күші. Ким? Той, солы. Ким инден? А мен кергенімден вақты oldu. Оу. Паспорын сканерын ыттын. Паспорын сканерын ыттын инне. Алла кайда olur. Не? Икки шлем бар манна. Второй шлем. Там лыхам набрал. Ого, прицел был наконец-то. Так, мы в зоне, где? Бу манна бар та. Так, хана бар шлем. Броник бар олтыр. Бу иһигэр кэлэр бу манна. Шлем манна. Аптай, кабитет нах. Абы! Аптай, аптай. А ваш тебе ben не мело. Уйадайсың. Коту! Ей. А, бля. Он меня пробил. Бай, бар люта. Мышны баки иди. Ыттыра-ыттыра киирэн барар. Та-та. Дьявол ну давай. Ну вас, дяводи. Олин корбеттер, Я- вини, и не. Ух ты. Сколько лет? А, ну ты аспын бу. Засада отвести диди. Хо, это жана изначально бихine хаявтрай, туны хата, артаны хатлавтрай. Үһүбүтүн көрүн хаятла ди. Ничего, ничего. Болачо на турсу кайдач. Но. О, Демен, Демен. Ярик Период надо. надо. Ярик надо бьеманна. Паникер не надо. Период. Периодтан бар булачлар ник. Вот кырбан рукины. Кими? Хапапа. Ким бары? Его платила падапа. А, манда платила микати. Блядь, это ж подопал. Блядь, он тут. Эс микин хотя бы кыс була, эс кио. Ханна становды, ханна становды. О, здесь еще карта. Үҥкүлэр Серега. Эй, я мухова. Так. Дәрі. Хайда дорога. Танцпол хайда дорога. Айкада. Wait, wait, wait. Так, кыр жақында барады дейік. Да. Кыр жақында барады. Кррр. Кррр. Меншин да. Меншинге енді баки барар ол да. Так. Куда? Короче, тебе бары үҥкүлүүбүт. Ай! Заебал. Көрінер ол да. Көрөр Ханна барар. Траектория бар Сәйді барака. Мы тут Вперед! На верную смерть. На смерть. Деді. Хотя не андылар курдук. Раб. Кимди көрбөт. Миккин красавчик, Миккин красавица. А, ши, өлө бакери өлө бide, бу кыз өлө кохан бит, дина лох. Падапа. Дьоннор өлтүү хайыр. Дьаабы кыыс. А, Мара вообще бик Баллар батады кыр. Бу. Ханна алар? Бастыгы бастыгы тиyorsun. Ол виха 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 о о о Абас. Балкон хер, балкон хер, кирилл-та. Кирилл-та мына, кирилл-та. А, блядь, гачи. Опа. Так, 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 так. Бензин. Оп. Бензин тытта. Бля, карылды. Bir darı bir bedava da soruyor. Ага. Öldüm yedi valla bu neyin. Кирилл, Кирилл. Hayır ne Мама, мама. Ханна бары. Где? А, бля, кэтимэ манна. Benim информация надо. Көрбөппүн да. Редкая информация. Ол дверь было уже все. Так, Серега, видео ким бары? Бастан билбедим. Ылыр дебил, бля. Так, блядь, тугун мана. Эй, эй, Да, пойду полоте. Эй, не, Кота Аллах Аллах. Эс. Мана киз броня мет батын. Кимер кэллэ? О! Таһа мана. Нара, көрө тага. Бодя. Ага. Көтүөт Миха. Нок, нок, нок. Красавчик, тохт. Өлөрмөн, өлөрмөн. Кийде турары кэлиэ бар. Ага. Едикин Ай. көрөн турабын. Кимер иһэр? Мин сүйүктүк бу бар. Ери. Мен нойдер. Бу Айдым. жеген нер? Бикин айдым. Бир бар. Өлүлө. А, все, красавчики. О, бля, кийдин аяк типа. Ай, так нормально. Үс мешок так. О, мусика отыр Отыр. Эй, мешок. Бар эбит. Персонаж бронежилеттен ажапталахпын бытта. Точно в голову. Бу МК-тын лам да. Ылам бу. А бу ким красиво бы эйс эйс отыр мында. Мени мени халлан көктө. А, Тура чип Добро. бунде. А, пиздец сексуальный. Ылы тичи бити бе кайып жонно тилинер. Ити жестко сексуальный плохо. ну это Ах, хорошо. Ана бу кеймен чүп када бытта. Обрыв болунду. Кебис кеп синне деме. Меха обрыв болунду тура болду короче. What the hell is going on? Это нормально тура глубокие. Ну, жестко десять бат болот. Эй, жигейде был. Ким өлө көстөрдү? Охотник ЯКТ. Синий чип. Не блур. А вы охотник ЯКТ не хайбы кабаты. Хада. Ахала что ли? А, халар айтлав. Блядь, нрать. Не. Эй, блядь. О, да блядь, вот если бабука брастыгана баба. Да, секс. Сука. Здорово, ну. Бля, оригинал, оригинал бы то. Ана кыпы сегодня не бытагана. Ну, Так, перл дальше. Видимо. О, бля, о, бля, миник. Вано склад Здорово. хаятын да. Да. Складка ванор типа тяналпыт. Восьмерка да, быта. Вообще восьмерка ылата не болды. Да? А, Вано, хакалар гайду, тенетари. Жестко десять. Охотник ЯКТ не ханара стипа кихме. Билер ким бал. План да а ты типа. блядь, болчук. М. Мусин Лукардо. А, был Тух яны ты. Мусин был, да? Мусин Лукардо. Карбо. Бир курдук. Да. Ата бидер а. Мусин Лукардо. Ağır ушага бар мында надо да. Ох, ах. Аша ту компенс бырактым аша. Давай. Завтра. А, тын. Мах. Тал, Бахын я, вано. тал. Ладно. А чё мне пламагаз перевод? Да. Так, эман на ту ушагынан жеп. Так. Это энергетик лари. Ту қалғы жати. Кими холуйдьаат? А так вот, аптечку уговите, да. Вообще хуктайга. Меха бил бар, доктор. Таманы бери бар. Мен манылар. А, застрял. Махтал. Так. Дикий, дикий запад. Маны барасуху надо вот. Да. Барака, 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 барака. Барасуху надо. Дух надо. Вот Тачку. Тачка надо, тачка. А, бля, ровно, өргес. Бля, ё. Ити тух хайге кидиш биттиреду. Пойдем как будто. Фугас, фугас. Я. Өрүһү турукпун надо паромга аньыы болар. Бля. Бардым. Аньыы болар ден. Очерк аньыы болар. Секс будет вот, секс будет бадут. Фаркнул хакер. Онно ити туох меткалатын көрүнөр эди. Инне лодка бар буолта. Эй, хан игнор игнор. Вано, ты чё? Игнор ситуация бирире бар дири. Мөлталык. Да массына инден окутуйду да оған белди вот. Ова. Дини манна бар булун сеппете. О, бля, хаю тура нахуй нормал. Не жонно баблыктан сеп. Хотя Баба, явно бар. По тебе плачет. Заебал на варгов. О, но явно скват все положил лутать. Лутать, когда он на микире мирил. А мне этого добра не надо. Ну такой синий чип ты вообще мне делает. Индики хата хорла дрим. А кем дени аяха? Мразь. А, мраха быкнула. Да, кэллэ зона. Мотоцикл. О, рахаус мотоцикл турарыт. Так, итини лавут онда массыны көрөбүт. Мотоцикл үс меслах, нормально. Эй, четко. Бейт. Ну, ханек тем барстравту. Мен тахна шөйдүк күгачун. Мин зыхна. Мин. Как жарко мне, ай, ты, потеем. Вот так. Пора на лодку. Коружатын костан бен. Адамдар. А. Дяра, дяра. Буде, буде, буде. Ай. Баргын да? Барду да. Отомну орду. Шинахты орду. Девятер oldu шинахты. Шинах. Да, шинах. Блин, хаме кеме улла да. Ол тоғы өйді болдылар. Мен білбәқ. Маны било. Ладно, забить мосту вроде, На, на, на. Направо. Короче, өрүскө гасытен. А, өрүскө. Ну, сана хатан тура явно. Простые маттар. Генин, да? Короче, өрүскө гаста экран мотоцикл вообще мотоцикл кимде, короче. Өлдү. Ты нахуй. Ты нахуй. Ты еще водитель. Ая! Ая! Капитан, капитан зверь был, да, он такой. Гастер да гастер. О, перегазовка реванда. Оптана лохан туху. О, робота. Робот на тачку, тура. Опа! О, бля, хархат блин. Оксан. Кидют, бардут, гастат. А, Эри, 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 эри. Да, барда, барда, барда. Ол тура дьабыта. Паром да. Паром, паром. Да. Ханна паромду уолта? Русский мертв полда. А, зона диги гаста әс, короче, мостан бардына. Вас понял, капитан. Иди өлі бардык багай. Мен Явно өлі бардык. Жоннор боду бар бу. По-любому. Очах. Бәрінен уолта. Очах ханнар түйе хайып була ханнар кик. Э? Антон вариант жоқ да хотя. Жоқ да. Жоқ А ты зонун барара қалды. Вот ты нахуй. Көрі паром. Прикинь. О, тылла бата. Паром, паром коньер бар. Гери. Нижний бестях. Нижний бестях. Олар бля, кары, сурду, сурду. Бестяхты жигетик талар жигетик ох. Эй, бля. Ким эле, бля? Абаш. Турорут кен. Бас дахера не лут. Кен турорунда. Уга. Турору, кинде бары чоно темирбе колбуттар. Турбаккын не да. Турбат, э, турору. Тута. Турору бата. Кими турору кайдын? Дөгөн. Тута, тута. А, бля. Кырхалла, бля, тыным. Ке, турур. Эс турар шлөйдик. Турору битте. МТМТ куханы бит. Те, он рум тун. Дахера хая, хара, ото харалды, баба пытта хараз. Эх, без шансов ну-ка. Да. Бардут. Я чё? Ну, уже бар буде бит на колор. Я человек рисковый кастат. Баран, лют, короче, зона-то лют. Эй, ёшка, Серега барда. Пугай. О, Серега не барда. А, пизду, короче, покинут. Ай, бля. А мне цеха иди, да. Отряд не заметил потери бойца. Всех к расстрелу нахрен тебе. Бүтүт тачана. Обиде шанс тыхынся. Достойно. Кем бийди гина би деп кете. Э, үс гина би. Көрбәсім не Кик эне хай бедо. О, я который награды гал. Ежедневные перепасы. Эне арьян би. Doğru бар интерне бир Ага, арьян бир кадахидра. Бас песка обычно создание открыть, открыть. Качует. Көрдүт, көрдүт да. Гастадыт да. Апа, тоқта, мяға түгіріп едді ол. Так, кадахид создать. Ахуй кудырит. Көрдүт. Ай, бля, такие. Тадыр бутыл. Да. О, Дестон. Охренеть. Манды карта бар. Ну, картам башы. Ағықтан не картам де. О, да, чтобы карту. Ота да я хаспытым. Да. Заебался его пободно. Бу картаны Новый Орлеан бароты дүгін. Эль Ниньо аспыта. А. Ол курдук момент дегені. Барта ураган аспытын курдук жерде. Ураган тохте, цунами аспыты бұны. А, цунами, ураган. Қаны бар? Ити Холстон Мидтаун. Көтім бағалап. Не бар кырваны. Қалар бастан улуктанан баран. Тоғыр оңар бар. Бүдүт да. Алтысы да хері. Öyle тугурум да табылат. Кая. Қанна бардын, алты часка. Көрүн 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 бара. Чугас сеңер. Көрөбүн, көрөбүн, көрөбүн. О, блядь, тиимэн. Эн раскын. А бу икер дыты баалы дигер. Раз фото бит нака. Фугас икер дыты бар. Көрдüm iki. Кыһыл ангарга сразу. Кыһыл ангары халан бара тахсан көрсөм бихнада. Баргын да? Бабын, бабын. Выгоднее түстүм эме. Мен басына кийдим. Блядь, перелет. Сука, уже бер, пидорас. Сколько спектаклей. Вообще давай там Тура, ханыра чат. О, кидлер яха отыр. Кидле бики кидле. Көрдüm. Добивать сразу. Нахуй. Бирин, Хорош. бирин нар. Бири коппуда, экерде хатабын Опоздал. Яха бар. Бай. Фугазига тиби да хакине. Эте ехал тут. Блядь, ханна бар. Мен фугазига бардым. Ага. Неге барды? Дегер бар. Ханна оралын, ебаный. Эй, тиги котты де. А, бля, дедим. Бас меня. А, сайда вот сука. Да, блядь, добил тест вот. А то кейтин накажи ему путь олин не видели. Дявлю. Да туруру туруру так потом Да? Аны да? Было. Короче, он функция бар было. Саха театр где? Бүгін аны Саха театр Асырда алты часка. Когда было, не? Буан, Галляк. Манна хабатлы өйлер. миха бар. Тоқтар уже ну. Икки стяска бар. Ага. Алара дәске ойдан килдим. Тор, самра. Гранат лайым бу хәме. Утыр, утыр, утыр. А, сука, өлдүм да. Хорош. Тура пока қалым деп. Сори. Эс. Э, фугази бу тан дикер. Эн амулеткан лут ханнар мына антенналар балдыр, ха? Э, ол Амулет. берекке бар бит, чугас. Ол оны гастадым. А, ну-ка. Фуга. А, это чибин лытакын де. А, Еще мен гол бітіре бітті. Так, машина булуханадан ну-ка. Спектакль көрде. Понял, понял. Спектакль и так отбрати. Аллах барта эйнин. Аллах барта спектакль. Мен оған бәті спектакль деймін. О, блядь, кто это? Так, тачка улахына эти антенна бар, эн гасты. Э, лутана жары. А, хорошо. А, блядь, ол тоқтыр. Кейін адиданы тоқтоо кулу, не көрөр. О, полицейская час. Тачка. Да, ну нафиг. СЛР булдым бит. Отыр лут бәтін булла бітін. Аны кайда үлелерим бәпине. А, автомат. Үйрөтеп. Мин мелый. Но түн булда. Түн булда күнү доктор. Олтун түн болду. Уктун булды. А тут... Вперед! Молодежь. На верную смерть. Беги, сатана громадный. Ты тебе жестко мать флагов. Катадар. Ал, ал, көрөр жон окта. Что это? Жара. Тугура гына тапып манна тием ба. Алтар. О, о, бугази басын телин бахалыста. Я сама не видела. Ол кор Бэ. кайда Где баты? Көзү бур Да. Да, да, хер грими. О, фугайда пожалуйста, кел. Бы. Оттагарта көрдөбүт. Тыҥырахтайым бытты, блядь, лахтайым. Да. Антон ханна гынен? Бүбәпин? Хасар хөкүнде дилди. А, 200 хасар булды. Я барар көрсе. Отчет берді. Парашютный барар, да? А, ну плохо. А, парашютна галия. Посадка на самолете начался через 200 хасар хөкүнде. Зона дики бар блок те. Ол оны. А, бу Баунти PUBG. бесплатно. Эс, платный бітті. Платный это да, PUBG. Уже, уже бесплатно. А, да? А ну поп ты. Бихичи вола, бля. Бихичи вола платно. Мы настолько переданы были тогда. Музыка там бар. А, хоп, одна это. А, это музыка, нет, нормально, да, музыка. Лара я не заебал. Эхе микрофон нахуй не его кире. О, здорово, как такие раками. О, заебись тачку тут. Там еще броня еще будет, по идее. Ну, броня, я на броня. Мы же менты поганые. Всем держать. Так, ну, панораму. Оп, все, Ничего, а тут... О, короче. Ну, бахи вартикер. Өтөр кинәню куда нагуллар дип. Аны куда Вот Камераттан ең көстер ең енді. Мәсе, өйдә олырым. Ә, да. То ли. То ли ең енді. Аман ту, Эс хада. Ә, ба ба ба, болым жоқ ең. Так, бу горка. Хәрен, хәрен, хәрен. Жона балық. Абас. Киндә маса тұра. Гаста, гаста. Қайда хәрләрен өтті. Я, танарын оннан. Бутым. Машина со скинами тұра, это оли. Хәтта 15 секунд қалды. Эй, ол сен скиннар поток ну-ка, арба туы те. Ник тақсар болып бітеді арба. Эфи ол не там не. Ага. А. Ник тақсар болып бітеді. Бля, ну-ка акардык турудум димасынаны. Тора не әнеки демире. Нормально туру мелоди. А, идеал. Төр менде қалды фугас. 45 секунд. А, нормально. Так, батрончик, батрончик. О, Пари. МК. МК-ны. А там СЛР, брат, СЛР, брат, МК-ны бля. СЛР. Мутант. А там ба... Блядь, сколько мне лет по Ауди. Зона говорит, да, диван, диван, да? Эх, диван, Еще говорю, барта. О, бля, зона. По Ауди. А я буду. Эй! Ем, ем, кәлім де. Ыстанды хаяду. Илиске алынды хаядым короче. Бардым. Анара тоқ келді нака. Тохчи вот эти красавчики, угадайте. Вообще, тренером это, да. Им лет-то. О, о, куда это фугать? Батут. О, сам, сам. Сам, сам. Не, мы на тачке. Помните только на камерах. Нар туалеттер көрөн тахса. Да манна. Табы дьиэлэргэ бааллар ол ол Раба бултарын сөп. Let's go. Маны сон фугас. Эйха да. О, ити метка, желтый метка. Ото не не эптим дии. А, Баа буолтун өссө. Так, мин этебин короче. Сколько тебе лет-то? Бүтбэ. Бүтбэ диэхпин эп. Алара. Вон аҕыс. Па, оҕолор эки баттыһы. Кеттер. Эрин, эрин, блядь. Давись, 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 давись. Эл, аны кири бер. Блядь, какой хер ты ты? А, надо было выпить. Тур да. Тур адам. Попал по фугазе. Ой, блядь. Чуть-чуть. М24 это надо, да? По метке. Хаявки, брал лавки, угад. Ну что, Так, Похуй. шесть. Так, Оказывается, луп, Вот и Михайло, блин, да, хай, хай, ылыгам. луме. Вертикал, вот. Так, семерик. А, Идет автор. Андар барсаң була. Шлема. А, упс, поехали. Так, манлыха лучше, не? Ну хуя ведь потом. Аптечка вот бар мын. Это аптечка. Мен билле ханна автоматна хадя бу вот. Так, Тура котырдым не да. Так, манлыха. Ну, Топ МК надо да? Бул надо, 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 надо. пятерик, надо юхэ. пятерик, Пятерик дескат. пятерик надо. Пятерик мен дохуя. Ой, М 8x енетер бу кисе деске. О, Хуя. лаут, лаут, лаут. А, чами тоғалар Болтовка. М24 аллара тәске дохуя. Ага, буллум, махтал, таптал. Кадары чумпу ай да. Дем иске кеораттар. Чум- Тишина, бля. Марын мен кыбытыр өтемскеве. А, түһенерәстерде. Тикер. Өлөрөмөр чивин угуннахна атан туруп баттар өт. Улин хом yok, хом ерекен. Өдөтүм. А, Короче, ылан туруп батнар ден чивин ворамор коталар экен. А, эй. Понял. Оны нербенди нербенди ине керетен тасылып Так. Бөм шестерка бар да. Ана бит. Туру туру көрдүм аны. Патрон надо вот мне. Каны Астах. Пятерка. пятерик да. Шестерка. Примерка да. Эй, пятерка. А пятерик изге алыр. А, не тема. А, бо, бо, я хотел. Так, номер оны бесем. Масына келді алты. Тугас пай масына бар. Тәтті. Ол жерге бітті. Өлөр келді мин. Сама жыл хайдıyor. Понял, да, вообще. Тыктыр қандай. Бенкин, да. Ол тур жаңа Биһиги турун. Мудра ташкалара. Мгм. Күйкели жылы бағаяла. Биһиги ту баттан бу. Масыналарын көрдүм. Тыын тәтә hem de пока папын. Өтүмөтүмө лучше. Ата мен төбөлөрүм хайдык маарон. Как Эй, было Молча темасını годнутты. Масыналар отырады. Ата оны көрәтү. Тура рейтинг да. Нран. Эй, де. Кем Тумпука. Көрбөппүн пока. Ууй миигин, ууруй миигин диэн ырыа баара этэ дии. Будьте. Ааһа. Тапта миигин, бырах миигин, туда-сюда. А, да? Инник товардаах буолах, конечно. Да. Ханна бараллар? Доттор. Типа ханна виде аллан түр. Вечерком басым не да. Кәкәм берем аны. Ау. Аннада канада булар Кадер каяк киде. Анжи анжи. Булдun да. Каян рация. Ханна баралла. Да каян рация бардылар, ха? Может, обойдем? А второго самолет, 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 самолет. Самолет пиатын. Тыгыр билеметер түбәһинер Фугас Ол парашютта китсте кинерге. Самолет пиагада еттен. Тоҕо вообще үдүүтэн бүттөлү кытынас. Чокчору пугай. А, вот так что ты, катанин, нихуя себе. Чугас-то он, мантан. Чүп чугас. Утры вообще. Иу, иу, я Оружиены иккиске туруруха надо автоматы. Я знаю. Түгіні қостур. Да. Арбан где? Көрбөппүн, көрбөппүн. Немеге даты. Сүйлерим билет. Самын. Үемен ханжы. Как туа? Эңин как. Жам жондан балыкты. Тут ниндзялар каятари? Икки өтін. Абас. Кенүттен. Кенүттен бата, блядь. Эмтен. Бля, тухтен хохот ну-ка. Хрен газ бугама лучше. Уже чувствуешь, а? Айыппыт. Бархамтан. Дальше. Ага. Кот растите. Опять тут на нас табаа кот түртен. А, тебе, бля. Бұка бітті бітті, сукалар. Иккелер инде жалар. Ёбаный кин соңлар, бля. Бастым. Граната. Кенүттен. Кенүттен, кенүттен. Ты ничего. А, шо орда? А, тоғыз бак көтө. Эмтенер дәпим баты билбекке жон умнес. Өлөрүмө пидорас. Тахлар что ли? Ал буду. Я сам кучу. Жа күндү доттор на хылыйман. Марта этимне. Бля, адреналин боты ула. Ёрбай гранатам косту хададым бля. Вообще умнес мен бонюну. Олох бараньер Джон ки этиер булдаан этиер. Беп бет. Эти хергин нахадне эти пайды. Ато Пөжүкүн ступень момент мар решен. Билгелер туфабаты. Ну, кайфатна. Шаг короче. Аны элбах шаг за шагом барын баран короче. Иехтах по идеал. Так Оннуга. Оннуга там мат, не? То. Конечно, Вано. Выпил диск. Мен не корохтады. Пугас куду. Эми битер өпүнүң болтур, күндү доттур. Табарыстыр. Эччэ мен дипрокту бардым. Утуйа однича. Халайдым иннеми. Аярый Э, танкылы путиме дипрогу. Режим раз. Да. Че, Давайте. давайте. Всем спокойной ночи. Мен тугуна стримни бардым. Давай, да. Серега, кирин көрүн. Арасынара. Арасынара нахуй. Как будто лайки. Ким? Я ему много говорю. Продумать. Охтан өнө көрө мен лайк алып охта. А, ба ба мен лайк алып деп. Миннигес түүллэри. Вот. Студия. Начинаем стрим. Давай, вот. Давайте.